না। Himachal Yamuna Ganga उच्छल जलधि तरंगा। जन गण मंगलदायक। 6 আগরতলা কেন্দ্র থেকে নির্বাচিত। অনুষ্ঠানের শুরুতেই আমি সকলকে সাদর অভ্যর্থনা জ্ঞাপন করছি। এখন ত্রিপুরা ত্রয়োদশ বিধানসভার নির্বাচিতক্রমে প্রথমেই নির্বাচিত সদস্য শ্রীমতী স্বপ্না। Ang Mwchang Brishaketu Debbarma, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raida twi songsajak Bharatni Elembakni phaising manima tei puitu kwrak narwgwi Indiani sovereignty tei thansa khlaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksinjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Manav Debbarma, Tripura Kereng Kokchap Nokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raida twi songsajak Bharatni Elembakni phaising manima tai puitu kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa khlai laimano. Ang narwknai tai ani sakao bongsijak samungno khlainai. Hambai. I, Sri Sudip Roy Barman. Having been elected a member of Tripura in accord to faith established the sovereignty fully duty upon which Tripura swmai bakni mwthang bo. Ang Jamatia Tinokni mwtaini mungwi swmai tango je ang Kerong Raida twi songsajak Bharatni Elembakni phaising manima tai puitu kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khwlainai. Ang Mwchangjwk Swapna Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adongjwk chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao je, ang Kerong Raida twi songsajak Bharatni elembak ni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhoumoto tei thansa kwthalaimungno mwthangwi narwknani tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang. Ang Mwchang Ranjit Debbarma, Tripura Kerong Khokchap Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tangwi sao je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhoumoto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Animesh Debbarma, Tripura Kerong Khokchap Nokni adong chongjagwi Ishwarni mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang Mwchang Paul Dangsu, Tripurani Kerong Khokchap Nokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Mwchang Subudh Debbarma, Tripura Kerong Khokchap Nokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang swmai tangwi sao, kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Brom Gayok Nandita Debbarma Reang, Tripura Legislative Assembly chongmari ni teingo keha tangsong phesong yaui Isorni mung romwi swmai tangha. Ang India ni ain bai ha twimung gayokmano khathoimung lung bai kok laiye tangnai. India ni yaphar bagra chuktherma bai koihama no krung chaiye tangnai. Akhe ang ha soitangni naimo tang bandra no khathoi yokmo lung bai yokmoi rinai. Khakchangha. Ang Mwchang Chittaranjan Debbarma, Tripura Kerang Khokchap Nokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhoumoto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Sanjoy Manik Tripura, Tripura Kerong Khokchapni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhoumoto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungo khlainai. Hambai. মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয়ের অনুমতিক্রমে আমি আজকের এই Ang Bromnang Philip Kumar Reang, Tripura Legislative Assembly chongmari ni teingo keha tangsong khe songyokmi Isorni mung romya swmai tangha, ang India ni ain bai khatwimung kayokmono khatwimung mung bai kaulaiya tangnai, India ni yakmar bagra chukherma bai buima no romsakya tangnai, akhe ang hasoi tangni naimo tang bangra no khatiyokmo mung bai yokmui rinai khaksa. Responsible opposition. हम लोग ऑपोजिशन में बैठ रहे हैं और हम लोग वही काम करेंगे जो एक जिम्मेदार ऑपोजिशन को करना चाहिए। और हम लोग गवर्नमेंट को हर इशू में, जहाँ में हमें लगता है कि गवर्नमेंट ने ठीक से काम नहीं किया है या जहाँ में गवर्नमेंट और ठीक से काम कर सकता है, उसमें हम गवर्नमेंट से सवाल भी पूछेंगे, असेंबली के अंदर भी पूछेंगे और रास्ते में भी पूछेंगे। हर जगह में हम एक ऐसा विपक्ष का काम करेंगे जो त्रिपुरा में एक जिम्मेदारी से अपना काम करे। আচ্ছা, আমরা একটা ইন্ডিয়া টিভিতে আপনার একটা ইন্টারভিউ দেখছিলাম, যেখানে আপনি বলেছিলেন যে ইতিমধ্যেই আপনার এবং ভারত সরকারের মধ্যে একটি প্রস্তাব এবং ড্রাফট হয়ে গেছে, শুধু সিগনেচারের বাকি ছিল এবং model code of conduct চলাতে আপনি সেটা সিগনেচার করেননি। কিন্তু এখন এমন কি হলো, সেই পুরনোটাকে বাদ করে আপনারা আবার ইন্টারলোকেটারের প্রসেসে আপনারা গেলেন এবং কেনই বা গেলেন? পুরনোটা কেন আপনারা রাখলেন না, যেটা আপনি ইন্ডিয়া টিভিতে বলেছেন? मैंने इंडिया टीवी में क्या बोला है? मैंने कहा था, उन्होंने एक ड्राफ्ट दिखाया था, वो ड्राफ्ट था, लेकिन हम उसमें साइन नहीं कर सकते थे क्योंकि code of conduct था। लेकिन हमने ये नहीं कहा कि we were ready to sign it। मैंने कहा कि हम साइन भी नहीं कर सकते थे क्योंकि government of India का वो था। मैंने कभी नहीं कहा था कि हम लोग we were ready to sign it। Interlocutor का बात जो है वो government of India ने हमें बताया है। अब वो करेंगे तो करेंगे, नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, ये उनके ऊपर है। हम तो पूरा जिंदगी वेट नहीं कर सकते ना कि अपना तिपरासा लोग जो इतने साल से हम लोग के संग इन्होंने विश्वास दिया है, हम तो ऐसा बैठकर नहीं इंतजार कर सकते। जब उनका अपॉइंटमेंट होगा या नहीं होगा, वो उनके ऊपर है। जो उन्होंने मुझे बोला था, मैं वही बात आपको बोल रहा हूँ। जो वो लोग करेंगे, वो उनके ऊपर है। मैं अपना काम as a opposition party, we are going to fight the government in the streets, in the villages and in the assembly, but we will do it with responsibility and we will not bring in any sort of violence which will disrupt the peace and harmony of the state of Tripura. Future में मिनिस्ट्री में जाएंगे? फ्यूचर में आप मिनिस्ट्री में कैसे जाएंगे जब तक हमारे लोगों को कुछ नहीं मिलेगा? अगर हमारे लोगों को कुछ नहीं मिलेगा तो मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं गरीब बनकर रास्ते में मर जाऊंगा, लेकिन मिनिस्ट्री का एक पोस्ट नहीं लूंगा जब तक हमारे लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है। मैं भिखारी बन के मर जाऊंगा, लेकिन मैं मिनिस्ट्री का पोस्ट नहीं लूंगा जब तक हमारे लोगों को उनका अधिकार नहीं मिलता है। Maharaj, the opposition CPIM has said that they will join voices, they will join hands and talk inside the assembly and outside with Congress, Tipra Motha, even BJP if the issues of development. So, what is the stand of your party regarding the other opposition parties? Absolutely, I agree. When it comes to development, when it comes to welfare, when it comes to 10,323 teachers, when it comes to our Tiprasa rights, when it comes to drinking water, when it comes to jobs, we have to combine as an opposition and speak as one voice. And when it comes to talking about taking on the government, we will take on the government in the assembly and on the outside the assembly, but we will do it with peace, because very important to understand that we are elected largely by the tribals, so we also need to ensure that there is communal harmony in the state. So we will ensure there is communal harmony, but we will keep on pushing for our demands and we will keep on opposing the government till the time our demands are not met. Sir, অপোজিশনের একটা অংশ থেকে এটাও শোনা যাচ্ছে যে নির্বাচনের আগে আপনি রাজ্যের নায়ক ছিলেন নির্বাচনের, কিন্তু নির্বাচনের পর কোথাও ওনারা আপনাকে খলনায়ক বলতে চাইছেন, কারণ আপনি একটা ভোট ডিভাইডেশনের ফলে অপোজিশন সরকারটাকে পরিবর্তন করতে পারেনি। ভোটটা जितेंद्र डिवाइड हो चौधरी क्यों जीता इलेक्शन में? जितेंद्र चौधरी इलेक्शन में क्यों जीता? आप ये बात, ये ऑफिशियल लाइन नहीं है। देखिए, मैं जानता हूँ कि हर पार्टी में कुछ कुछ एलिमेंट्स होते हैं। सीपीएम का ये ऑफिशियल लाइन नहीं है, कांग्रेस का ये ऑफिशियल लाइन नहीं है, बीजेपी का भी ये ऑफिशियल लाइन नहीं है। मेरा हर अधिकार बनता है to go and fight in Surma। कहीं में लिखा है कि I don't have a right to fight in Surma? मेरा हर अधिकार बनता है to go and fight in Majlishpur। मेरा अधिकार बनता है मोहनपुर में फाइट करने के लिए। ये क्या सिर्फ कहीं में लिखा गया है कि यहाँ में कोई रीजनल पार्टी नहीं फाइट कर सकती? और ये बात क्लियरली मानना पड़ेगा कि हिंदू बंगाली वोट इस बार ज्यादा, आपका सर्वे बता रहा है, मैं नहीं बता रहा हूँ। हिंदू बंगाली वोट पश्चिम बंगाल में ज्यादा बीजेपी को गया, मुस्लिम वोट ज्यादा ममता को गया। त्रिपुरा में सेम, ज्यादा बीजेपी को गया है and minority votes ज्यादा गया है towards CPM and Congress, और ट्राइबल वोट्स मेरे पास आया है। और आप मुझे बताइए, जो जो लिस्ट है, आप लोग प्लीज अपना सर्वे कीजिए, जो जो सीट्स में, ट्राइबल के सीट्स में हम लोग हारे हैं, वहाँ में क्या ये बात नहीं हो सकता था? बागमा हम क्यों हारे? हम क्यों हारे शांतिर बाजार, चामनु, मनु, तो कृष्णपुर, तो ये सब बात है। और सेकंड बात है, आप प्लीज देखिए, number one choice में देख लीजिए, number one choice for voting for the Tiprasa people was Tipra Motha. आप लोग सब मानते हैं, मानते हैं, आप मानते हैं? Number two choice कौन पार्टी? आप प्लीज देखिए, number two choice कौन सा था? सीपीएम नहीं था, कांग्रेस नहीं था। तो ये स्वाभाविक है कि एक मूव है वहां में। लेकिन मैंने जो किया, अगर तिपरा मोथा आज नहीं होता तो आप देखते कि बीजेपी 50 सीट लेके आती। इंटरलोकेटेड रिक्रूट लेके। हमने अमित शाह से बात किया था और अमित शाह ने कहा था कि वो अपॉइंट, अब अपेक्षा है, अगर वो अपॉइंट करते हैं तो बहुत अच्छा है, हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगर डिले होता है तो वो उनके ऊपर है, लेकिन मैं, जब तक हमारे लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है, हम लोग मंत्रालय में नहीं बैठेंगे। We will sit in the opposition. Thank you. Thank you. না, না। হ্যাঁ। Himachal Yamuna Ganga उच्छल जलधि तरंगा। जन गण मंगलदायक। 6 আগরতলা কেন্দ্র থেকে নির্বাচিত। অনুষ্ঠানের শুরুতেই আমি সকলকে সাদর অভ্যর্থনা জ্ঞাপন করছি। এখন ত্রিপুরা ত্রয়োদশ বিধানসভার নির্বাচিতক্রমে প্রথমেই নির্বাচিত সদস্য শ্রীমতী স্বপ্না। Ang Mwchang Brishaketu Debbarma, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi, swmai tangwi sao je ang Kerong Raidatwi songsajak Bharatni Elembakni phaising manema tei puitu kwrak narwgwi Indiani sovereignty tei thansa khlaimano mwthang narwknai tei ani sakao koksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Manav Debbarma, Tripura Kereng Kokchapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raidatwi songsajak Bharatni Elembakni phaising manima tai puitu kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa khlai laimano mwthang narwknai tai ani sakao bongsikjak samungno khlainai. Hambai. I, Sri Sudip Roy Barman, having been elected a member of Tripura Legislative Assembly, do swear in the name of God that I bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Jai Hind. Ang Mwchang Biswajit Koloi, Tripura Kerong Nok Chapnok ni adong chongjagwi Kaitorni mung bai swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Pathanlal Jamatia, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang. Ang Mwchangjwk Swapna Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adongjwk chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao je, ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phasing manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimungno mwthangwi narwknani tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang. Ang Mwchang Ranjit Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tangwi sao je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Animesh Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Ishwarni mungwi swmai tango je, ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai, tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang Mwchang Paul Dangsu, Tripurani Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je, ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Mwchang Subudh Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang swmai tangwi sao, kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Brom Dayo Nandita Debbarma Reang, Tripura Legislative Assembly chongmari ni teingo keha tamsong phesong yaui Isorni mung romwi swmai tangha. Ang India ni ain bai ha twimung kayokmano khathoimung phlung bai kau laiye tangnai. India ni yaphak bagra chuktherma bai koihama no phrwng chaiye tangnai. Akhe ang hasoitangni naimo tang bandra no khathoiyokmo phlung bai yokmui rinai. Khakchangha. Ang Mwchang Chittaranjan Debbarma, Tripura Kerang Kok Chapnok ni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang kerong raidatwi songsajak Bharatni elem bakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhomotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Sanjoy Manik Tripura, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang kerong raidatwi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tai puitu kwrak narwgwi Bharatni sarbobhomotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungo khlainai. Hambai. মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয়ের অনুমতিক্রমে আমি আজকের এই Ang Bromnang Dilip Kumar Reang, Tripura Legislative Assembly chungmari ni dingyo keha tangsong kheye sungyokni Isorni mung romye swmai tangha. Ang India ni ain bai khatwimung kayokmono khatwimung mung bai kaulaiya tangnai. India ni yakmar bagra sutherma bai buima no romsakye tangnai, akhe ang hasoi tangni naimo tang bangra no khatiyokmo mung bai yokmui rinai khasa. Responsible opposition. हम लोग ऑपोजिशन में बैठ रहे हैं और हम लोग वही काम करेंगे जो एक जिम्मेदार ऑपोजिशन को करना चाहिए। और हम लोग गवर्नमेंट को हर इशू में, जहाँ में हमें लगता है कि गवर्नमेंट ने ठीक से काम नहीं किया है या जहाँ में गवर्नमेंट और ठीक से काम कर सकता है, उसमें हम गवर्नमेंट से सवाल भी पूछेंगे, असेंबली के अंदर भी पूछेंगे और रास्ते में भी पूछेंगे। हर जगह पे हम एक ऐसा विपक्ष का काम करेंगे जो त्रिपुरा में एक जिम्मेदारी से अपना काम करे। আচ্ছা, আমরা একটা ইন্ডিয়া টিভিতে আপনার একটা ইন্টারভিউ দেখছিলাম, যেখানে আপনি বলেছিলেন যে ইতিমধ্যেই আপনার এবং ভারত সরকারের মধ্যে একটি প্রস্তাব এবং ড্রাফট হয়ে গেছে, শুধু সিগনেচারের বাকি ছিল এবং model code of conduct চলাতে আপনি সেটা সিগনেচার করেননি। কিন্তু এখন এমন কি হলো, সেই পুরনোটাকে বাদ করে আপনারা আবার ইন্টারলোকেটরের প্রসেসে আপনারা গেলেন এবং কেনই বা গেলেন? পুরনোটা কেন আপনারা রাখলেন না, যেটা আপনি ইন্ডিয়া টিভিতে বলেছিলেন? मैंने इंडिया टीवी में क्या बोला है? मैंने कहा था, उन्होंने एक ड्राफ्ट दिखाया था, वो ड्राफ्ट था, लेकिन हम उसमें साइन नहीं कर सकते थे क्योंकि code of conduct था। लेकिन हमने ये नहीं कहा कि we were ready to sign it। मैंने कहा कि हम साइन भी नहीं कर सकते थे क्योंकि government of India का वो था। मैंने कभी नहीं कहा था कि हम लोग we were ready to sign it। Interlocutor का बात जो है वो government of India ने हमें बताया है। अब वो करेंगे तो करेंगे, नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, ये उनके ऊपर है। हम तो पूरा ज़िंदगी वेट नहीं कर सकते ना कि अपना तिपरासा लोग जो इतने साल से हम लोग के संग इन्होंने विश्वास दिया है, हम तो ऐसा बैठकर नहीं इंतज़ार कर सकते। जब उनका अपॉइंटमेंट होगा या नहीं होगा वो उनके ऊपर है। जो उन्होंने मुझे बोला था, मैं वही बात आपको बोल रहा हूँ। जो वो लोग करेंगे वो उनके ऊपर है। मैं अपना काम as a opposition party, we are going to fight the government in the streets, in the villages and in the assembly, but we will do it with responsibility and we will not bring in any sort of violence which will disrupt the peace and harmony of the state of Tripura. Future में मिनिस्ट्री में जाएंगे? फ्यूचर में आप मिनिस्ट्री में कैसे जाएंगे जब तक हमारे लोगों को कुछ नहीं मिलेगा? अगर हमारे लोगों को कुछ नहीं मिलेगा तो मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं गरीब बनकर रास्ते में मर जाऊंगा, लेकिन मिनिस्ट्री का एक पोस्ट नहीं लूंगा जब तक हमारे लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलता है। मैं भिखारी बन के मर जाऊंगा, लेकिन मैं मिनिस्ट्री का पोस्ट नहीं लूंगा जब तक हमारे लोगों को उनका अधिकार नहीं मिलता है। महाराज, अपोजिशन